السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу бусурман къардашларым, бир башлап барыбызны да къутламагъа сюемен сыйлы гюнлер булан, сыйлы болгъан Зулгьижжа айны ичиндеги. Зулгьижжа айны 10 да гюнюню айрыча сыйлылыкълары бар. Аллагьу Таала йылны гюнлерини арасындан айрыча сыйлагъандыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны айтгъан гьадиси бар. Имам Тирмизи гелтирген гьадис. ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Расулуллагь айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: йылны ичинде олай гюнлер ёкъдур, дей, оьзюню ичинде инсанлар этген ибадатны Аллагь артыкъ бек сюйген, шу 10 да гюнню ичинде этген ибадат йимик. Гьай, гьасили калам, Аллагьу Таала ибадатланы, бизден этилеген ибадатланы лап да бек Аллагь сюйген гюнлер, биз оьзюгер Аллагьгъа ибадат этгенни Аллагь бек сюеген гюнлер Зулгьижжа айны 10 да гюнюдюр деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам 10 да гюнню ичинде этген ибадатланы Аллагь кёп сюедир деп айтгъан заманда асгьабланы бирлери айтгъан: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ Аллагь ёлунда къазават этмекден де артыкъмы, я Расулаллагь, шу гюнлени ичинде этип къойгъан гьар бир ибадат? Мана ибадатланы сыйлысы санала чы да, инсан оьзюню нафсын, жанын, къаркъарасын Аллагьгъа къурбанлыкъ эте къазаватгъа бармакъ булан. Оьзю шагьит болмагъа къаравулланагъан ер къазават. Шо къазаватгъа бармакъдан да сыйлымы шо Зулгьижжа айны 10 да гюнюню ичинде этген ибадатлар, я Расулаллагь, деп сорагъан. Пайхаммар айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: ولا الجهاد في سبيل الله. Аллагь ёлунда къазават этмек де артыкъ тюгюлдюр шу гюнлени ичинде этген ибадат йимик деп айтгъан. Шу гюнлени ичинде этилеген ибадатдан къазават да артыкъ тюгюлдюр деген. Бир гишиден къайры. Оьзю къазаватгъа чыкъгъан, къазаватгъа чыгъып, нафсы да, малы да, бар да заты да къазаватда къалып, оьзю де шагьит болуп оьлген гишиден къайры деп айтгъан. Амма бу сыйлы деп айтгъан. Къазаватгъа гетип, къазаватда оьлген шагьит артыкъдыр шу гюнлени ичинде этген ибадатдан эсе. Амма ким адам къазаватгъа да барып, къазават этип къайтса, шо къазаватгъа барып, къазават этмекден де артыкъдыр шу гюнлени ичинде этип къойгъан гьар бир ибадат. Гёрдюгюзмю, къардашлар? Шончакъы да ибадатлагъа лап да сыйлы, йылны ичинде лап да сыйлы гюнлер деп айта Зулгьижжа айны 10 да гюню. Аллагь оьзюню булан Къуранда ант этген. Аллагьу Таала Къуранда ант этген буса бир зат булан, о не затны англата? Аллагьу Таала багьасы ёкъ, абуру ёкъ, сыйы ёкъ зат булан Аллагь ант этеми? Этмес чи. Аллагьу Таала: والشفع وليال عشر، وليال عشر. وليال عشر деген сёзню маънасы недир дегенде, Аллагьу Таала ант эте, ва 10 да гече булан ант этемен дей. 10 да гече не гечелер деген заманда алимлер айтгъан гьадислерден, тафсирлерден алып, Зулгьижжа айны 10 да гечеси, 10 да гюню, шону булан Аллагь ант эте деп айтгъан. Неге? Шолай ант этер йимик гертиден де, къардашлар, уллу гюнлер, уллу сыйлы гюнлер, ибадатланы биз кёп этмеге бек гьаракат этме тюшеген гюнлер. Оьзге замандан эсе эки къабат кёп ибадат. Эки къабат кёп зикру, салават, тагьажжуд намазлар, дуалар, Къуранлар, гьар бир ибадатны кёп этмеге гьаракат этме тюшеген гюнлер, къардашларым. Шу Зулгьижжа айны 10 да гюню, Къурбан гюнюню де къошуп. Дагъы да, къардашларым, биз барыбыз да билебиз, Зулгьижжа айны ичинде сыйлы гюн бар. Арафа гюн. Арафа гюн олай гюндюр, оьзюню ичинде дюньядан гетген бары да гьаж къылагъан адамлар Арафа тавда да токътап, бары да гюнагьлары да гечилип, анадан тувгъан йимик гюнагьлардан таза да болуп, гюнагьларындан Аллагь гечип, рагьму этип, шолай къайтагъан гюндюр гьажилер. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу йыл бары да гьажгъа гетгенлени гьажларын Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гьажлар да къылып, камил къайдада, иман булан, савлукъ булан, къабул болгъан гьалда къайтмагъа Аллагь насип этсин. Бу йыллар болду, бу йыл болду, кёп адамлар гьажгъа барма гьаракат этип, къаст этип, ёллар ачылмай къалгъанлар да. Шолагъа да Аллагьу Таала барысына да ниятына гёре тамам болгъан, къабул болгъан гьажны Аллагь насип этсин. Къардашлар, Гьусейин гьажибиз де бугюнлер сыйлы топуракъларда, Зулгьижжа айны ичинде сыйлы ибадатлар булан машгъул. Аллагьу Таала ону да гьажын къабул этип, эсен-аман къайтарсын, я Раббал аламин. Къардашлар, Арафа гюн бары да гьаж къылагъанлагъа амнистия, жагьаннамдан къутулдугъуз, гюнагьлардан таза болдугъуз, оьмюрню ичинде этген гюнагьлардан таза болагъан гюн Арафа гюн. Арафа гюн олай гюндюр, Аллагьу Таала ер юзюндеги муъминлеге рагьму булан къарайгъан, муъминлени гюнагьларындан гечеген гюндюр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Имам Малик Муваттаъда гелтирген, токъташгъан гьадис: «ما رؤي الشيطان يوما هو فيه أصغر ولا أدحر ولا أحقر ولا أغيظ منه يوم عرفة. وما ذاك إلا لما يرى من تنزل الرحمة وتجاوز الله عن الذنوب العظام». Бир заманда да гёрмеген дей шайтанны оьзю инг тёмен болуп, эсгик болуп, абурсуз болуп, бек ачувланып шайтанны бир гюнде гёрмеген дей Арафа гюн йимик. Шу Арафа гюн ачувлангъанда йимик, Арафа гюн эсгик, тёмен, эсгик, шу бир абурсуз, къыйналагъан гюню шайтанны ёкъдур дей Арафа гюн йимик. Йылны ичинде дагъы гюн ёкъ дей Арафа гюн йимик къыйналагъан шайтанны. Ону къыйналмакълыгъы да не учун деп айтсагъыз, къардашлар, Арафа гюн Аллагьу Таала муъминлеге рагьмат да тюшюрюп, муъминлерден гечмеклигин гёрген заманда бавру ярылып, юреги ярылып, муъминлерден Аллагь гечип къоя тура, талайлы болуп къала тура, гюнагьлардан тазалана тура деп айтып, дюньядан 3-4 миллион халкъ гьаж къылагъан, барысы да Арафадан токътагъан чакъы халкъдан Аллагь, мен барындан да гечдим деп айтагъанын да гёрген заманда юреги ярыла шайтанны деп айта. Неге? Адамны 50-60 йыл уьстюнде де туруп, васваслар да юрегине гелтирип этмеге, гюнагьлагъа гийирмеге къаст этген, бары да загьматын тёкген, къыйынын бир аз заманны ичинде, бир гюнню ичинде Аллагьу Таала гечип, гюнагьлардан талайлы этип къоя, шайтанны бары да тёкген къыйыны зая болду. Шо саялы шайтанны Арафа гюн йимик эсгик болуп бир заманда да гёрмегендир деп айта. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны дагъы да гьадиси бар, имам Тирмизи гелтирген, рагьимагьуллагь. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи васаллам: «خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи васаллам: лап да яхшы дуадыр дей, оьзю Арафа гюн этилинген дуа. Лап яхшы дуа Арафа гюн этилинген дуадыр. Неге яхшы дуа Арафа гюн этилинген дуа? Неге тюгюл эсе, Арафа гюн этилинген дуагъа Аллагь жавап бермей къоймас. Дуалагъа жавап берилеген гюнлени бирисинден гьисаплана Арафа гюн, къардашлар. Шо саялы Арафа гюн бары да Арафа тавда токътагъанлар тилей, оьзлерден де геч деп айтып, бизден де геч деп айтып. Пайхаммар олагъа сююнч берген, гьаж къылагъанлагъа. Не деп айтгъан? Пайхаммар олагъа дуа эте туруп, гьаж къылагъанлагъа айтгъан: «اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج». Аллагьым, сен гьаж къылагъанлардан да геч, Аллагь, деп айтгъан. Гьаж къылагъанлар кимден гечмекни тилей буса, шо гьаж къылагъанлар гечмекни тилеген адамлардан да гечип къой, Аллагь, деп айтгъан. Гёрдюгюзмю? Неге? Арафа гюн дуагъа жавап береген гюн. Аллагьу Таала, пайхаммар тилеген олардан да гечмекни, гьаждагъы Арафа тавда токътагъанлардан, олар кимлеге тилесе, шолардан да геч деп де тилеген. Дагъы да, къардашларым, имам Шафии эсгерген, йылны ичинде беш гюн бар деп айтгъан, Аллагьу Таала дуалагъа жавап береген. Шо гюнлени ичинде Арафа гюню деп имам Шафии де эсгерген, пайхаммарны гьадислеринден алып. Шолай, къардашларым, лап да яхшы дуадыр дей Арафа гюн этилинген дуа. Менден алда гетген пайхаммарлар да лап да дюньяда айтгъан сёзлени лап да инг де сыйлы сёз къайсыдыр? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Арафа гюн шуну кёп айтмагъа макъталгъан. Арафа гюн дуаланы кёп этмеге. Арафа гюн салават салмагъа да, дуа этмеге де, гьар бир тюрлю-тюрлю тасбигьлер булан, ибадатлар булан Арафа гюнню безендирмеге гьаракат этме тарыкъбыз, къардашлар. Арафа гюн йылны ичинде бир керен бола. Шо Арафа гюнню Арафа тавда токътагъан адамлар бары да гёзьяш тёгюп, ялбарып, Аллагьгъа тилейген гюн, биз де шолар йимик шунда уьйдемсек де, олар Арафа тавда токътап, «Лаббайк Аллагьумма лаббайк» деп айтамса, биз шунда уьйден туруп да айтабыз: «Аллагьым, лаббайк Аллагьумма лаббайк. Муна гьана сени алдынгдаман, Аллагь. Геч менден де геч, авул хоншум, дос-къардашым, муъминлерден, умметден геч, Аллагь», — деп, къардашлар, биз де Арафа гюн болгъан чакъы дуаланы кёп этмеге гьаракат этме тийишлибиз, къардашлар. Арафа гюнден сонг геле гюнлени ичинде лап да сыйлы гюн, бусурманланы уллу байрам гюню, Къурбан байрам гюн. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, Абдуллагь ибну Къыртын радияллагьу ангьудан гелген гьадис: «أعظم الأيام عند الله يوم النحر», رواه الحاكم. Аллагь янында гюнлени арасында лап да инг де сыйлы гюн Къурбан байрам гюндюр деп айтгъан. Къурбан байрам гюн, къардашлар, булай алгъанда шариат китапларда Ораза байрамдан да артыкъ деп айта. Жума гюн де байрам гюнюбюз, бугюн де байрам гюн. Сонг Къурбан байрам гюн, сонг Ораза байрам гюн. Ораза байрам гюн сыйлылыкъда Къурбан байрам гюнден сонг геле. Къурбан байрам гюн, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гюнлени арасында уллу гюн, сыйлы гюн деп айтгъан. О саялы, къардашларым, Къурбан байрам гюн инсанлар этип болагъан лап да сыйлы амаллардандыр. Къурбан байрам гюн къурбанлыкъны соймагъа. Къурбанлыкъ соймакъ лап да Къурбан байрам гюн этилеген амалланы арасында лап да сыйлысы шодур деп эсгерген дагъы да гьадиси бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Зайд ибну Аркъам радияллагьу ангьудан гелген гьадисин айта. قلنا, биз сорадыкъ дей, асгьабалар айта: «يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام». Я Расулаллагь, шу союлагъан къурбанлыкълар, маллар, гьайванлар, Къурбан байрам гюн союлагъан, шолар не затлардыр, къайдан гелген затдыр, я Расулаллагь, деп сорагъан асгьабалар. Пайхаммарыбыз айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Атагъыз Ибрагьим пайхаммарны сюннети», — деп айтгъан, алайгьиссалам. Асгьабалар сорагъан: «قلنا فما لنا فيها؟» Бизге шо къурбанлыкъланы соймакъгъа бизге не савап болажакъ, я Расулаллагь, деп айтгъан. Къурбанлыкъланы сойгъангъа бизге ондан болагъан савап, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «بكل شعرة حسنة». Гьар бир къурбанлыкъны чархындагъы гьар тюгюню санаву чакъы сизге яхшы амаллар, саваплар язылажакъ деп айтгъан. قال: قلنا يا رسول الله فالصوف. Я Расулаллагь, олай болгъан заманда тюк болмай, тюк болмай, юн буса о? Юн бираз дагъы да тыгъыс бола чы, къалын бола юн. Янгыз тюк буса, гьайванны тюгю бола бир назик гелген. Малланыки юну бола, къалын, къалын болгъан. О тюк болмай, юн буса, я Расулаллагь, нечик болар савабы деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «بكل شعرة من الصوف حسنة». Гьар бир юнну ичиндеги гьар тюгюню санаву чакъы яхшы амал язылажакъ Аллагь янында деп айтгъан. Къарагъыз, къардашлар. Къурбанлыкъ, Аллагь учун малынгны харжлай турасан. Аллагь учун къурбанлыкъны соя турасан. Аллагь учун сойгъан къурбанлыкъны, малны этин Къурбан байрам гюн, бусурманланы шат гюню, сююнчлю гюнюнде пакъыр-мискинлеге малны этин де етишдирип, оланы юреклерине шат этесен. Оланы юреклерине сююнч гийиресен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «أفضل الأعمال», амалланы лап да инг де сыйлысыдыр. «سرور», сююнчлюклер сен оьзюню бусурманны юрегине гийиреген. Машааллагь, къарагъыз, Къурбан байрам гюн лап да яхшы амалланы бирисин этебиз, не зат этебиз? Пашман болуп турагъан, ашы ёкъ, суву ёкъ, ашгъа етишмей, буханкагъа етишмей, айда бир керен тюгюл эсе эт де ашамайгъан, шолай чарасыз ожакъланы къарап, ахтарып йиберип, хоншунгдамы, юртну ичиндеми, къайда бар, шолагъа, пакъыр-мискинлеге шу къурбанлыкъны этин лап тийишлилеге уьлешип, уьлешип йиберсенг, шолагъа байрам тюгюлмю, къардашлар? Кёплер бар, бугюнлерде де инсанлар, муъминлер оьзлерден хантав болуп, оьзлеге агьамият этмей, бек чарасыз яшайгъанлар бугюн де бар, къардашлар. Амма адамлар олагъа агьамият этмей. Олар да оьзлени затындан, уялмакълыгъындан, халкъгъа тиленмеге уялмакълыгъындан, биревге бир зат да айтмай, Аллагь учун сабурлукъ да этип тура турагъан, оьзлени къыйынын биревге де айтмай, чай ичсе чай ичип, аш ашаса буханка, буханка булан ятып турагъанлар да бар. Шоланы ахтарып билме тарыкъ. Эсибизге геле, бары да халкъ арив яшай, яман тюгюл деп. Амма олай ожакълар кёп чыгъып къала. Бир айланып йиберсе, шагьарда да чы бар эди нече керен, айлангъанда гёрюп къоябыз. Айланмаса билмей къаласан. Шолай, къардашларым, болгъан чакъы муъминлени сююндюреген гюн, къурбанлыкъланы кёп соймагъа сыйлы гюн. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «أحسنوا ضحاياكم فإنها مطاياكم يوم القيامة». Сиз сёйген къурбанлыкъларыгъызны аривлеринден сёюгюз, дей. Къурбанлыкъланы аривлери. Аривлери къайсы бола? Эти кёп буса, семиз буса, малны уллу бурулгъан мююзлери бар буса, гьайван болсун, мал болсун, семизин, аривюн, сакъат тюгюл, аврувлу тюгюл, къычуву ёкъ, гёзю сокъур тюгюл, арив ашдан да тойгъан семиз малны, семиз гьайванны соймагъа сюннет, къардашлар. Неге? Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Соягъан къурбанлыкъланы аривлеринден союгъуз», – дей. Олар сизин къыямат гюн Сырат кёпюрден алып оьтгереген, женнетге алып барагъан жан-жаныварлар деп айта. Сырат кёпюрден оьзюню къурбанлыгъына да минип оьтежек муъминлер деп айта. Сизин Сыратдан оьтгереген, женнетге алып барагъан гьайванлар дей, о мал, гьайван, оьзлени сиз къурбанлыкъгъа соягъан. Шоланы соягъанларын аривюнден союгъуз деп айта. О саялы, къардашларым, къурбанлыкъны гьукмусу шариатда недир? Къурбанлыкъны гьукмусу шариатда, бизин шафии мазгьабда гючлю сюннет. Сюннет. Гючю бар адам, гючю чатагъан адам, гьеч амал этип бола буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да сюе буса, сюннетин де сюе буса, ёлун да сюе буса, къурбанлыкъны соймагъа сюннет, къардашлар. Борч тюгюл. Амма бирев: «Бу йыл мен къурбанлыкъ сояман», – деп айтып, бир боюна борч алгъан буса, яда «Мен нюдюр этемен, бу йыл къурбанлыкъ соймай къоймайман, нюдюр этемен», – деп нюдюр этген буса, шо къурбанлыкъ сюннетден борчгъа айлана. Борчгъа айлангъандан сонг соймагъа борч бола. Борч болгъан къурбанлыкъны этин оьзюгер бир де гесегин де къоймай, терисин, башын, ичегин, гёнюн, бир затын да къоймай, барысын да уьлешмеге борч бола, оьзюгер борч этди буса къурбанлыгъын нюдюр этмек булан. Амма нюдюр этмегенден сонг къурбанлыкъны соймагъа сюннет. Сойгъан сонг, къардашларым, шону бир оьзюгер баракат учун ашамагъа, ожагъына оьзюгер бир биширип ашама, бир-экини ашама болар чакъы гесеклерин де къоюп, къалгъанын барысын да уьлешмеге сюннет. Кёп янын уьлешип болмай бусанг, уьч гесегин сама бир уьч ожакъгъа, пакъыр-мискинлеге сама етишдирме тарыкъ. Шогъар етишдирмесе, къурбанлыкъ къурбанлыкъ болмай. Неге? Ону сен не учун соясан? Байрам гюн пакъыр-мискинлени сююндюрмек, олагъа да пай етишдирмек, олагъа да байрам этмек. О саялы къурбанлыкъ къабул болсун учун, шо пакъыр-мискинлеге, бир нечесе ожакъгъа шо къурбанлыгъынгны пайы етишмеге герек. Пакъыр-мискинге етишгенден сонг, къалгъан пайларын бираз мадары барлагъа берип къойма яраймы? Ярай. Хоншунг да бар, авул хоншунга да берме сюесен. Сен сойгъан къурбанлыгъынгны авул хоншунга берме сюесен, дос-къардашынга берме сюесен. Олар бары да пакъыр тюгюл. Олагъа берме яраймы къурбанлыкъны пайын? Ярай. Пакъыр-мискинлеге етишдиргенден сонг къалгъан пайларын ярай. Амма пакъыр-мискинлеге де бермей, бары да мадары барлагъа уьлешип къойсанг, къурбанлыкъ къурбанлыкъны орнун тутмай, пакъыр-мискинлеге пайы етишмесе, не болажакъ? Сагьланы кимге беребиз? Сагьланы пакъыр-мискинге беребиз. Шо къурбанлыкъны бир гесегин сама да пакъыр-мискинлеге етишдирмеге герек, къардашлар, борч бола. Къардашларым, Къурбан байрамны гюню къурбанлыкъны союлмагъа башланагъан гюн. Къурбан байрам гюнюне къурбанлыкъ башлана союлмагъа, узатыла Къурбан байрам гюн. Артындагъы ташрикъны биринчи гюню, ташрикъны экинчи гюню, ташрикъны уьчюнчю гюню маркача болгъунчагъа. Къурбан байрам гюн, Къурбан байрам намаз къылгъандан сонг башлап, артындагъы уьч гюнню де къошуп, дёрт гюн болуп токътай. Дёртюнчю гюн маркача болгъунчагъа шу гюнлени ичинде соймагъа ярай, къардашлар, къурбанлыкъны. Амма лап да сыйлысы алгъасап, яхшылыкъгъа, ибадатгъа алгъасап, артдагъы гюнлеге къоймай, Къурбан байрам гюн соймагъа алгъасамагъа сюннет. Яхшы затгъа алгъаса деп айта чы дагъы. Сыйлылыкъгъа алгъаса, яхшы амалгъа алгъаса дей, Къурбан байрам гюн артыкъ. Амма Къурбан байрам бары да соягъанлар да машгъул бола, очередлер бола, бир-бирине етишмей. Шо саялы артындагъы гюн гелемен сагъа десе, къабул, иншааллагь. Уьч гюн дагъы да Къурбан байрамындан сонг уьч гюн соймагъа ярай. Барысы да къабул, иншааллагь, Аллагь къабул этсин. Къурбан байрам гюн байрам намаз къылып болар чакъы заман гетгинчеге къурбанлыкъны союп къоймагъа ярамай. Къурбанлыкъ болмаз, садагъа болуп къалар деп айта. Къарагъыз, Къурбан байрам гюн 4 битип, 5-ге 11 минут ишлеп, эртенги намаз бола. Ва намаз гюн чыкъды дегенде къурбанлыкъны союп къойсанг, къурбанлыгъынг болмай. Не этме тарыкъ? Шо Къурбан байрам гюн, гюн де чыгъып, гюн де сюнкю къадар чакъы гётерилип, адамлар да байрам намазда хутбалар да охуп да битип гетер чакъы заман сен токътамай, шону алгъасап, шондан алдын ерли къурбанлыкъны союп къойсанг, къурбанлыкъ саналмай, къардашлар. Шо саялыгъа гёрегиз, байрам намаз болгъунчагъа алдын ерли къурбанлыкъланы соймай, барыгъыз да савлай юрт, барыгъыз да байрам намазгъа да гелип, намазгъа да ортакъчылыкъ этип, намаздан сонг барып, барыбыз да соярбыз, иншааллагь, къурбанлыкъланы. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да, къардашларым, къурбанлыкъны гече соймагъа яраймы деп сёйлейген, сорайгъан кюй бола. Гече яраймы къурбанлыкъ? Гече де ярай, гюндюз де ярай, амма гече карагьат. Гече сойсанг ярай, амма карагьат. Карагьатлыкъны себеби де недир? Сен малны бир тартагъан бичагъынгны гёрмей къалма боласан, сонг да малны сыдырагъанынгда, гьар бир иши де гечеги зат гече бола, ярыкъ осал бола, о саялыгъа рагьму болагъан кюйде де жан-жанываргъа арив мекенли гюн ярыкъда, гёз ярыкъда соймагъа артыкъ. Амма союп къойсанг ярай, карагьат бола. Къурбанлыкъгъа тиеген жан-жаныварлар, гьайванлар къайсылардыр? Тюени соймагъа ярай къурбанлыкъгъа. Тюе етти адамдан союла. Гьайван союла къурбанлыкъгъа. Гьайванны оьмюрю 2 йыл битип, 3 йылгъа гирген гьайван болмагъа герек. Шондан гиччисин союп къойса, шо садагъа бола, къурбанлыкъ болмай. 2 йыл битмеген гьайванны сойса, шо садагъа болуп къала, къурбанлыкъгъа тиймей. 2 йыл да битип, 3 йылгъа гиргени болма тарыкъ. Тамам кюйде 2 йыл битген зат. Гьайвангъа, къардашларым, етти адам ортакъчылыкъ этмеге ихтияр бар. Масала учун, бирлери яшлары бар, бир ожакъ агьлю гьайван соймагъа сюе. Къатыны къурбан сюе, эри де къурбанлыкъ сюе, уллу уланы да къурбан сойма сюе. Гиччи яшлары бар, гьакъыл-балыкъ болуп битмеген. Олагъа акъикъ союлмагъан. Къурбанлыкъгъа акъикъны да къошма яраймы? Етти адамдан ярай чы. Етти адамдан, тюгюлмю? Бирлери къурбанлыкъ деп ният эте, бирлеге акъикъ деп ният эте. Яраймы? Ярай. Гьакъыл-балыкъгъа етишмеген авлетден къурбанлыкъ соймагъа сюннетми? Бизин Шафии мазгьабда языла, гиччи яшлардан къурбанлыкъ соймагъа, о гиччи яшланы малын алып, малы бар буса, атасындан къалгъан етим буса да, ким буса да, малын алып, яшлардан къурбанлыкъ соймагъа сюннет болмай, 15 йыл битип, шариат йыллар булан, гьакъыл-балыкъ болмай туруп. Амма, деп айта, амма атасы оьзюню харжына, оьзю сююп, авлетинден, гьакъыл-балыкъ болгъунча да гиччи авлетинден оьзюню харжына уллу атасы, башгъасы къурбанлыкъ сойса, шогъар шо къурбанлыкъ да болур дей, сюннет бола къачан? 15 йылдан сонг. Къурбанлыкъны сюннет вакътиси 15 йыл гьакъыл-балыкъ болдуму авлет, шондан сонг башлана сюннетлиги. Амма гьакъыл-балыкъгъа етишмеген яшдан къурбанлыкъ сойса, шо къурбанлыкъ болур дей. Амма о яшны малындан союлма ярамай. Башгъа адам оьзюню харжына, уллу атасы внугундан союп къойса, уланыны, къызыны яшындан, ярай, ихтияр бар, къурбанлыкъ да бола. Амма сюннетлиги тюше, сюннет болуп къачан? Гиччи яшгъа 15 йыл битген сонг. Шо гьайван 2 йыл битген болмагъа герек йимик, къардашларым, эчки соя буса, эчки де 2 йыл битип, 3 йылгъа гирген эчки болмагъа герек. Мал союла буса къурбанлыкъгъа, малгъа 1 йыл битип, 2 йылгъа гирген мал болмагъа герек. Бирлери маллар сатагъанда, маллар айырмагъа бара, малланы шу 1 йыл битгинчеге де, я бираз семиз гёрюне буса, шу да ярай деп, бираз къайырмаслыкъ этип къоя шогъар. Къарагъыз, къардашларым, малны китапларда яза, шариат китапларда, алты тишлери тюшген буса да ярар деп айта. Оьзюгер 6 ай да битип, 6 ай да битип, шу 6 ай да битген сонг, алдындагъы тишлери де тюшген буса малны, къозу тишлери боламы? Муна шолар тюшген буса, шолар тюшмакъда бираз мал, шо оьзю бираз торайгъан деген гьукмуну бере буса ярай шариат. Шо алдагъы тишлер де, къозу тишлер де тюшюп, 6 ай да оьтген буса, ярар дей. Амма мал 6 айдан оьтген, амма къозу тишлери тюшмеген. Яраймы? Ярамай. Англашылды чы? 6 айдан сонг къозу тишлери тюшюп битмеген буса, шо мал гьали де бишип битмеген, шо мал гьали де къурбанлыкъгъа тиймей. Шо саялгъа алагъан малланы болгъан чакъы юрегигизге шеклик къалмайгъан кюйде, бир йыл битгенин, тамам кюйде йыл битген малны алма къарагъыз болгъан чакъы. Малны соягъан адам, оьзю мал, къурбанлыкъны есиси, оьзю ният этип, оьзю соймагъа сюннет. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эки мал сойгъан эди деп айта. Амлагьайни. Амлагьайни деп не затгъа айта? Акъранайнил амлагьайн. Амлагьайн деп айта аякълары, къурсагъы, тёшю къара мал, къалгъан ери акъ, юню. Къара юн де, акъ юн де къошулгъан мал болмаймы? Шолай тюслю малны сойду дей Пайхаммар. Эки малны оьз къолу булан, ва мююзлю маллар эди деп айта. Гьали шу не болду? Бизге де сюннет болду. Бар буса малланы арасында акъ да, къара да къошулгъан мал. Сонг да мююзлери уллу мал. Мююзлю мал, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бирисине ният этди дей: «Минни ва мин агьли байти». Менден де, мени ожакъ агьлуларымдан да деп айтып. Къарагъыз, малны кимден союла? Бир адамдан союла чы. Етти адамдан соймай чы. Пайхаммар не деп ният этген, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Менден де, мени ожакъ агьлуларымдан да деп айтгъан. Къарагъыз, ожакъны есисине ихтияр бар, сюннет. Бир мал соя буса ожакъ агьлудан, эри, атасы ният эте: «Мен ният этдим шу къурбанлыкъ менден соймагъа ва мени ожакъ агьлуларым нечакъы бар да халкъдан да соймагъа». Бар да халкъ деген маъна о заманда не маъна болуп къала? О маънасы болуп къала деп яза китапда. Пайхаммар этген кюйде эте бусакъ, шо сени къурбанлыгъынгны савабына ортакъчылыкъ этдинг бар да ожакъ агьлуларынгны. Къатынынг да, яшларынг да савабына ортакъчы этдинг. Къурбанлыкъ биревденми болажакъ? Мал. Мал биревден. Амма савабына сен ожакъ агьлум деп айтып къошгъан саялы, савабына олар да ортакъчы болажакъ деп айта. Шо саялыгъа менден, мени ожакъ агьлумдан деп айтып бир мал сойсанг, шо сойгъан адамгъа, есисине болажакъ мал, къыямат гюн сырат кёпюрде о минежек. Амма къурбанлыкъны савабы кимге бола? Савлай ожакъ агьлусуна, барысына тие савабы, иншааллагь. Сонг, къардашларым, ният этмеге герек бола сойгъунчагъа. Гьали кимден союла буса къурбан, шо адам оьзю къолу булан алып, оьзю бичакъ тартып союп бажара буса дагъы. Пурч этип къоймай буса, мурдар этмей буса гьайванны, малны, оьзю бичакъ тартып бажарагъан адам оьзюне бичакъ тартып, оьзю соймагъа сюннет. Оьзю союп бажармай буса, соягъан заманда ният этип сояжакъ. Мен ният этдим шу къурбанлыкъны, малны, гьайванны палан адамдан соймагъа. Етти адам буса, етти де адамны атларын айтып, шо етти де адам шуну вакил этме тарыкъ. Шу биревню соягъан адамны, мени вакил этген паланны, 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 паланчаны адамланы къурбанлыгъын соймагъа, Аллагь учун сюннет къурбанлыгъын соймагъа деп ният этип сояжакъ бичакъ тартагъан адам. Гьали шо малны оьзюнг союп бажармайсан, соя турагъан адамгъа бересен. Сен шо малны шогъар сой деп береген заманда оьзюнг ният этип, ма, сой деп берип къойсанг да таманлыкъ этер дей. Оьзюнг сен ният этесен, ният этип шо малгъа, ма, сой деп бересен, шо да бютюнлюк эте дей. Олай болмаса, мен сени вакил этдим шо сояжакъ малны, къачан, гьали бу алдында тюгюл мал. Шо малны менден, къатынымдан, яшымдан, уланымдан, авлетимден, атамдан, анамдан шо сюннет къурбанлыкъ соймагъа мен сени вакил этдим. О да мен къабул этдим дей. Соягъан заманда оьзюню кимге сойма вакил этген буса, шо адамдан деп айтып, ният этип сояжакъ. Сойгъунча, къардашларым, уьч керен такбир айтмагъа сюннет, такбирлер салмагъа. Сонг бисмилла деп айтажакъ. Бисмиллагьир рагьманир рагьим деп айтгъан сонг, къайтарып такбир уьч керен салмагъа сюннет деп бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салават салмагъа да сюннет деп бар. Шу сюннетлени де юрютюп, арив такбирлер де салып, бисмилла да салып, такбир охуп, салават да салып, шулай соймакъ артыкъ. Сонг, къардашларым, къайсы гьайван мал ярамай? Гьайван малны ярамайгъанлары ачфа деп айта. Ачфаун — бек арыкъ мал. Шу гёню этине, сюегине ябушуп турагъан бек арыкъ мал бу къурбанлыкъгъа тиймес. Сен Аллагь учун этеген затынгны лап да осалындан этмей, лап аривюнден этмеге гьаракат эт деген маъна. Бек арыгъы тиймес. Къулагъы не де гесеги, не де савлай, не де гесеги гесилген къулагъы булангъы, не де къуйругъу гесилген, савлай буса да, гесек буса да, къуйругъу гесилген де тиймес. Гьали бу ерде къарагъыз, къардашларым, бизин Меснинг маллармы, къуйрукълары метислерми, къайсылардан, къуйрукълары салланып болагъан, оланы гесип къоя. Гьа, бизин Шафии мазгьабда къуйругъу гесилген зат бютюнлюк этмей къурбанлыкъгъа. Ва къулагъына гьарзилер салып къоя, гьарзи. Гьарзи салгъан заманда бизин Шафии мазгьабда гьарзи салмакъ булан къулагъына, къулагъыны бир гесеги сама тюшген буса, тешик этип тюшген, яда бир зат булан, къайчы булан гесип тюшген. Гесеги къулагъыны, сав къулакъ болмай, гесеги тюшген буса, аз буса да, шо бютюнлюк этмей. Къурбанлыкъгъа тиймей. Эгер де къулагъыны гесеги тюшмеген, шо ярып къойгъан. Эки гесек этип шо ярылгъан, амма гесеги тюшмеген, шо бютюнлюк этежек. Эгер де сав къулагъы булангъы малны табып болмасагъыз, имам Абу Гьанифаны мазгьабында айтыла, уьч пайдан бир пайгъа етишмей буса, шо тайгъан зат, уьч пайдан бир пайгъа етише-етишмейген, шолай тайгъан буса да, ярар деп айта Абу Гьанифа мазгьабда. Англашылды чы? Уьч пайдан бир пай. Бираз уьч пайдан ярты къулакъ буса, уьч пайдан бир пайдан бираз кёп буса, ону мазгьабында да тиймей къурбанлыкъгъа. Эгер де биз Абу Гьанифа мазгьабгъа бир масъалада чыгъа буса, башгъа гьукмусунда да ону масъаласындан чыкъмагъа герекбиз. Ону масъаласы, гьукмусу недир? Биз айтдыкъ чы, Къурбан байрам гюн, Къурбан байрам гюнню артындан уьч гюн къурбанлыкъ сойма ярай деп айтдыкъ. Айтмадыкъмы? Абу Гьанифа мазгьабда Къурбан байрам гюн де ярай. Къурбан байрам гюнден сонг гелеген эки гюн де ярай. Уьчюнчю гюн ярамай. О саялыгъа къулакъны уьч пайындан бир пайына етер чакъы къадар тайгъан буса, шону сен Абу Гьанифа мазгьабгъа гёре соймагъа да сюе бусанг, ташрикъны уьчюнчю гюню болгъунчагъа тез сойма герексен. Неге? Ону мазгьабында уьчюнчю гюн къурбан сойма гёрсетмеген. О саялыгъа ону мазгьабына гёре къулагъы тайгъан малны соя бусанг, о гёрсетмеген гюн сойсанг, ону мазгьабына гёре де болмажакъ сени къурбанлыгъынг. Шо саялыгъа ташрикъны биринчи, экинчи гюнюне сойма ярай, уьчюнчю гюнюне къоймагъа ярамай. Сонг, аявлу къардашларым, бизин Шафии мазгьабда буваз болуп чыкъгъан мал, гьайван болсун, бувазлыкъы чыкъгъан затны къурбанлыкъгъа бютюнлюк этмей. Бир башгъа мазгьабда ёллар бар, бир-бир имамлар ярай дегенлер де бар. Амма танглайгъан заманда оьзю шо союлмагъа тюшеген гьайван болсун, мал болсун, буваз болмасын. Бувазы барын алмагъыз, бувазы бар тура туруп, биле туруп да сатмагъыз. Неге тюгюл эсе, о адам ону сойса, къурбанлыкъ болмай, садагъа болуп къала. Неге тюгюл эсе, буваз мал, гьайван неге ярамай? Неге тюгюл эсе, ону ичиндеги шо мал ичинде болгъан баласы оьзю гьайванны этин кем эте. Гьайванны этин кем эте. Шо саялыгъа гьайванны эти кем болма ярамай. Къарагъыз, къулагъыны уьч пайындан бир пайы тайгъанын да яратмай Шафии мазгьаб. О бувазлы болмакълыгъы гьайванны оьзюгер кемчилик эте. Неге? Буваз болгъан заманда гьайван арыкъ бола. О ичиндеги баласы ону бары да дагьнысын ала. О саялыгъа арыкъ да бола, этин де кем эте. Шо саялыгъа бувазы бизин Шафии мазгьабгъа гёре къыйышмай. Сонг дагъы да ярамай, къардашларым, бек акъсакълайгъан, уьстюне къычыв аврув ябушгъан. Неге? Къычыв аврув бар мал, гьайван аза. О ашдан тоймай. О аврув, ону къычыву ону аздырта. Сонг да ярамай сокъур гьайван, мал. Бир гёзю сокъур буса да ярамай. Неге? Сокъур мал да башгъа эки де гёзю гёреген мал йимик эркин ашамай. Гёзю сокъур экенге ашы-суву осал бола, о да арыкъ бола. Шо саялыгъа шариат шону да ихтиярын бермей сокъур малны затгъа, къурбанлыкъгъа соймагъа. Жинли мал бола, къагъы мал. Къагъы болуп айланып тура, жинли болуп, бизин маллар сирувдан да айрылып гетип къала. Муна шолай мажнун деп айтагъан, шо тайпагъа гиреген бираз къагъы мал да ярамас деп айта. Гьасилул калам, шу шариатны гьукмуларындан биз англадыкъ лап асылын, лап аривюн, лап саппа-сав болгъанын соймагъа сюннет, къардашлар. Сонг да, къардашларым, сорайгъан кюй бола адамланы: оьлген адамдан къурбанлыкъ соймагъа яраймы? Атамдан, анамдан сойма сюе эдим деп айта. Оьлген адамдан соймасын, васияты ёкъ буса деген сёз лап токъташгъан сёз. Амма алимлерибиз, Шафии мазгьабдагъы алимлени бирлери айтгъан: ким адам оьлген адамдан къурбанлыкъ соя буса, шону сойма сюе буса, сойма ихтияры бар, шарты булан деп айта. Шарты недир? Оьлюден сойгъан къурбанлыгъынгны этин бирин де къоймай, не баш какишин, бир затны да къоймай, барысын садагъа этмеге герексен деп айта. Неге? Неге тюгюл эсе, уьйде бир гесек пайны къойма сюе бусанг, о оьлген атангдан, анангдан сорама герексен: атам, анам, шундан бир гесекни къойма яраймы, бир бутун, ал бутун? Сен огъар сорап болмайсан. Сорап изнусун алып болмайсан. Изнусун алып болмайгъан саялы савлай уьлешмеге борчлусан деп айта. Сонг да, къардашларым, къурбанлыкъ соягъан заманда къурбанлыкъны эти болсун, гёню, башгъа гишин бирисин де сатмагъа ярамай, акъчагъа сатмагъа ярамай. Ва къасапчылар бола соймагъа гелеген, сен шону гьайванымны союп гелсенг, сагъа шо гьакъгъа мен бережекмен башын, какишин, бир бутун деп айтып, шо соймакъны гьакъына гьайванны бир гесеклерин гёрсетмеге де ярамас. Неге? Огъар сен гьакъгъа гёрсете турасан. Сен огъар гьакъгъа бере турасан. Сен ону сатагъандай болуп токътайсан. О саялгъа сен огъар гьайванны сойдурамысан, къолунга акъча берип сойдурма ярай. Амма гьайванны башгъа гиши сагъа болажакъ, яда палан гесеги, палан яны, гёню сагъа къалажакъ деп айтып, гьайванны санларын гьакъ этип бермеге къасапчыгъа ярамас. «من باع جلد أضحيته فلا أضحية له», – деген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ким адам къурбанлыгъыны гёнюн сатса, шону къурбанлыгъы болмас деп айтгъан. Алып барып, бирлери бола, гёнюн алып барып пакъыргъа берип нетейим, мен оьзюм сатып акъчасын берсем, о пайдалы чы огъар деп, барып оьзю сатып гёнюн, сонг барып ону акъчасын бере. Оьзюню къурбанлыгъын бузуп, акъчасын бере. Англашылды чы. Пайхаммар не дей? Саллаллагьу алайгьи ва саллам: ким оьзюню къурбанлыгъын сатса, къурбанлыгъы болмас. О саялгъа гённю де, терисин де, бир затны да сатма ихтияр ёкъ. Сен ону бир пашлап пакъыр-мискинни къолуна магь деп туттур. О пакъыр-мискинге алты-етти гён жыйылгъан заманда, беш-алты тери жыйылгъанда, о пакъыр оьзю есиси болуп, сенден къабул этген сонг, о сюйсе сатсын. Сагъа болагъан зат ёкъ. Амма сен къурбанлыкъны есисисен, есисине оьзюне сатмагъа ярамай. Пакъыр сатсын, сен огъар берген сонг. Ихтияр бар. Амма сагъа оьзюнг къурбанлыкъда союп, къурбанлыгъынгны бир затын да сатмагъа ярамай, къурбанлыкъ болмай, саналмай, къардаш. Дагъы да мен айтмагъа етишмеген дагъы да масъалалар болуп къалма бола, къардашлар. Гьасилул калам, шу къурбанлыкъгъа байлавлу болгъан затны билмеге герекбиз. Дагъы да сюннетлеринден эсгере деп, къардашларым, узакъ боламыса да айтып къояйым. Сюннет не затдыр? Сюннет бичакъны болгъан чакъы итти этмеге, гьайванны сойгъунчагъа алдын ерли сув ичирмеге. Сонг да такбирлер де салып, бисмилла да салып, такбир салып, салават охумагъа. «اللهم هذا منك وإليك فتقبل منا». Аллагь, бу сенден гелген гьайван, жан-жанывар, мал яда гьайван, ва сен учун сояман, Аллагь, сени разилигинг учун сояман, палан адамдан ният этип, шолай дуа этмеге де арты булан сюннет. Бир гьайванны гёз алдында башгъасын соймагъа карагьат. Бирисини алдына башгъасын соямысан, о гьайвангъа эки керен азап бересен сен, дей. Бир оьзю союлмакълыгъы да, экинчиси де оьзюню гёз алдына башгъасын соймакълыгъынг да. Эки керен азап бермегиз жан-жанываргъа деп айтгъан. Расулуллагь рагьмат, куллу аламлагъа рагьмат. Бир гьайванны алдына башгъа гьайванны эретургъузуп, ону къарата туруп соймагъыз деп айта. Рагьмат Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь рагьмат этип йиберген. Сонг да, къардашларым, байрам намазгъа жыйылажакъсыз, иншааллагь, 5-ге ярымда. 5-ге ярымда башланажакъ насигьатлар. 5-ге ярымда насигьатгъа жыйылажакъсыз. Сагьат 5-де гюн де чыгъып, сункку къадар да гётерилип де битип, шо сагьат 5-де къылынажакъ байрам намаз. Къарагъыз, къардашларым, гьажгъа баргъан адамлар биле, Масжиду Гъамамат деген межит бар. Огъар мусалла деп айта болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам байрам намаз, Къурбан байрам намаз къылагъан заманда межитинден чыгъып, бир авлакъ ерге чыгъып къыла болгъан байрам намазын. Не учун къыла болгъан, билемисиз? Байрам намазлагъа савлай Мадина агьлу барысы да чыгъып къала болгъан. Къатыны, яшы, къызы булан бары да чыгъа болгъан. Байрам намазгъа ортакъчылыкъ этмеге, сыйлы намаз экенге, гючлю сюннет намаз экенге, межитдеги халкъ межитге гирмейген саялы, Расулуллагь межитден тайып, ягъасында бир авлакъ майдан болгъан, огъар мусалла, намаз къылагъан авлакъ деп ат къойгъан. Шо масжид, шо Масжиду Гъамаматны шонда ишлеген. Шо авлакъгъа чыгъып къыла болгъан байрам намазны, неге, халкъны гелмеклигини кёплюгюнден. О саялгъа Жюнгютей межит тыгъылып толагъан болса байрам намазгъа, бизге де герек болажакъ бир авлакъгъа чыгъып къылмагъа. Неге, бары да халкъ, бары да агьлу къошулмагъа сюннет байрам намазгъа. Гёрегиз, хантав болмагъыз, гючлю сюннет, гелигиз. Сонг да байрам намазгъа барагъанда, къардашларым, киринмеге сюннет. Арив ийислер этмеге, янгы опуракълар гиймеге, акъ опуракълар гиймеге сюннет. Барагъанда бир ёлдан барып, къайтагъанда башгъа ёлдан къайтмагъа сюннет. Сонг да эртен чыгъып барагъанда ашамай чыкъмагъа сюннет. Ораза байрамгъа ашап бармагъа сюннет эди. Къурбан байрамгъа ашамай бармагъа сюннет. Уьйге къайтма да къайтып, гьайванынгны, малынгны сойма да союп, этин де биширип, шонунман ач къарнынгны бузмагъа сюннет. Англашылды чы? Ашамай барасан, къурбанлыгъынгны ашап, ашамагъа башлайсан, иншааллагь. Шолай, къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызны да этген яхшы амалларыбыз, шу Зулгьижжа айны 5 гюню бар къалып тура, къардашлар. Тас этмейик, ибадатны кёп этеген гюнлер, Аллагьу Тааланы янында бек сюйкюмлю гюнлер. Иншааллагь, шу Зулгьижжа айны 10 да гюню гетгенде гюнагьларыбыздан да гетип, тазаланып, тап-таза болуп, барыбызгъа да чыкъмагъа Аллагь насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьайбулланы уланы Гьусейн, Доргели.